Adakah isteri yang bekerja ini kurang reda Allah, walaupun suami sudah reda dan ikhlas ke hati pergi? Lagi-lagi isteri seorang pelaut kerja di kapal offshore. Ha. Maknanya, bini dio ni kapten kapa ko, kijo kapa gare ko, kijo cuci kapa ko, jua kapa, duk di dale kapa semace. Mako suami dio redo doh. Kure ko dok pahalonyo? Oh, dak apolah. Yo, isteri ni bergantung dengan keredoe suami. Katonyo hadis Nabi kato, jiko mati seore perempue, sedangke suami dio redo kepado dio. Allah, bini ambo nok cari mano lah hok ni. Hok ni sore yang muko lagu ni. Hok lain tu ramai, muko lain lah. Ha, jadi. Nampak? Jadi lagu mano hukum dio? Kalu suami redo, mako katonyo Nabi, perempue tu ake masuk syurgo. Dio nok pilih syurgo mano buleh. Hok penting redo suami. Mako Tuhe redo kalu suami dio redo. Kalu suami dio tok redo, sekalipun dio napok baik, rajin semaye, rajin poso, baik dengan Tuhe, tapi suami dio tidok redo, tak dok maksud gapo-gapo. Ha.